INGHIUSTRI AMI EGEGNOT FLAPE DESTANZIE PARDONGIE IO HO AIT ASUT PER AURIS DEVOTE PENE ET AICIARE CIATI UNCIA VESI FUMUL AL DEVENTÀ POESIE MARCOLADE L'IMPRENDA L'AMOR E IUNE MARCOLADE TAL SCLETTIN TI VASI DI CHE CUCA DECIDINE ROVADE VERETÀ CHE HA BISUNIE DI UNE POE FRUTTE TANCHE TARREDI ALORE POLVARE LÀGRIMIS ARRIVARAMI IN SO DAL RIFLESS DAI TEI BUI CONTENGSTAL VIODIMI E IN MOTA LLEVAMI SO E PARIE LÀ DI LUNC PASCHE TAFANIE LA CODE DA LAIAR FRED CALMENES GRISUIDA IL MONS E WISCHI E LA MUSE GRISPADE TAI DIIS SEX DI BRASCHIAM RONCHIATE FAT BALCIUL PAR L'USTRAL INVIAR SI PRONTA IL FUC A FIESTE PAR STICCIACERI CFLAP SORELI MORESTANT LA VIGNI PAR SPIULADUM AMOR SALUT ELEGRIE FAT MAIN A LOKI LOKI ELEGRIE LOKI ELLEGREE CIRC det BALCI AMOR LOKI ELLEGREE LA LOKI LO LOKI LOKI